Le hoatzin a 50 estomac pour la fermentation. Il y a des bactéries dans l'estomac pour décomposer la cellulose, car le hoatzin ne mange que des fruits. Le hoatzin est appelé un oiseau puant parce qu'il dégage une odeur horrible qui fait que les prédateurs ne veulent pas attaquer. Les bébés hoatzin ont des griffes sur des ailes pour le meilleur grippant dans les arbres. Les hoatzins ont dû s'adapter car ils ne peuvent voler à 100 mètres de sorte qu'ils passent la plupart de leur vie dans les arbres. Quand l'oiseau vieillit, ils perdent leur serre sur les. L'usine est créée dans le Sarracenia. L'usine utilisait un goût pour attirer les guêpes dans l'intérieur. C'est une plante de manger de la viande. Il a 3 couleurs différentes de sorte qu'il attire les insectes à sa bouche. Le Sarracenia, c'est une plante qui pousse près de l'équateur.